Tallinna ja Helsingi vahelisest ühisest piletisüsteemist on räägitud pikalt ja nüüd on see teoks saanud. Tallinnast ja Tartus saab edaspidi osta Helsingisse bussipileti ja vastupidi. Sellega muutub reisimine alates sellest kevadest oluliselt lihtsamaks. Soome ja Eesti tegid algust ühtse piletisüsteemiga. Tänased saab Tallinnast osta Helsingi ühissõiduki pileti ja Helsingist Tallinna oma. Pilet.ee kaudu saab muretseda Tartu, Pärnu, Tallinna ja Helsingi pileti ja matkakortile on võimalik osta ka Tallinna ja Tartu pileteid. Kuigi meil esialgul oli projektis plaanis, et teeme kõigile kõike ühte moodi, siis päris nii hästi see õnnestunud, sellepärast, et Tallinna ja Helsingi piletsüsteemid on väga erinevad ja nad on väga erinevas arengustaadiumis. Kui meie oleme nagu soomlastest selles suhtes ette jõudnud, siis meil on väga lihtne osta pileteid nii mobiiliäpiga kui ka kaartidega, kõik su sõidukaartidega. Siis soomlastel on see valideerimine kõik veel mõnes mõttes lapse kingades ja nad peavad meil järgi jõudma. Soome on jätkuvalt eestlaste jaoks suurim välistööturg ning Eesti on põhjanaabrite jaoks populaarseim turismisihtkoht. Et reisimine ja töölkäimine veel mugavam ja rohelisem oleks, töötatigi välja kolme linnavaheline süsteem. See tähendab sisuliselt, et ei ole vajadust enam otsida, kus mis piletit osta, kui te laeva pealt näiteks Helsingis maha tulete, siis teil on võimalik juba ette võtta mobiiltelefonisse rakendus ja soetada mugavalt pilet. Ühildatud piletid kehtivad kõikide projektilinnade ühissõidukites, välja arvatud maakonna liinidel ja Elroni rongides. Meil oli ainult hea idee, mis käidi välja juba 10 aasta tagasi Tallinna ja Helsingi linnapeade kohtumisel, kus leiti, et kuna meil kaks linna nagunii jätkuvalt integreeruvad, siis miks mitte ka ühistranspordi piletisüsteemi integreerida. Aga kuskilgi mujalt maailmas meil sellist eeskuju polnud võtta, et meie teada ei ole siia maani kuskilgi mujal selline piiriülene integratsioon õnnestunud. Me sooviks, et tänu sellele, et piletite ostmine on lihtsam, hakkavad inimesed ka rohkem ühistransporti kasutama. Nii et Eestis kindlasti Pärnu on huvitatud liitumisest, kus liigub väga palju soomlasi ja ka soomlased on sellest huvitatud, et ka teised suuremad Soome linnad nagu Tampere või Turku võiksid ka liituda. Uut võimalust hakati reaalselt välja arendama 4 aastat tagasi ning nüüd on jõutud sellega järgmisse faasi. Viimased aastad on näidanud, et kriisid tabavad ühel või teisel moel ka Eestit ning praktika kinnitab, et inimesed ei ole hädaolukordadeks piisavalt valmis. Seetõttu kutsub Päästeamet kõiki üles koduseid varusi üle vaatama ning vajadusel täiendama. Iga inimene peaks suutma kriisisituatsioonis toime tulla vähemalt 7 päeva. Lisaks praegustele probleemidele võivad kriisi põhjustada ka ilmastikuolud, küberrünnakud või muud ohud. Hädaolukorrad võivad kesta pikalt, mil tuleb kodus lahkumata saada hakkama ilma elektri, vee ja kanalisatsioonita. Valmisolek hädaolukorraks peaks olema enda ja lähedaste turvalisuse tagamise elementaarne osa. Suur tähtsus on toidu tagavaral. Eelkõige, kui me alustame toidukraamist, siis see peaks olema igal perel olemas, vähemalt nädalajagu. Mida rohkem, seda parem. Vastavalt võimalustele, aga nädal kindlasti. Varuma peaks ka ravimeid ja hügieenitarbeid ning mõtlema läbi iga pereliikme võimalikud erivajadused. Retsepti ravimeid võiks olla 1 kuu jagu. Unustada ei tohi ka lemmikloomi ning hoidma ka nende toiduvarud korras. Läbi tuleb mõelda ka alternatiivsed sidevahendid, valgusallikad, võimalused toiduvalmistamiseks ja muu selline. Kindlasti peaks kodus olema akudel töötav raadio, taskulambid, laetud akupangad, matkapriimused või gaasigrillid. Meil võib ju toit olemas olla, aga kui meil näiteks ei ole elektrit või mingil põhjusel on gaasivarustus häiritud, siis peab meil olema võimalus ka süüa teha. Ehk siis siin selle karbi sees on peidus selline tore asi, mis on siis gaasipõleti. Gaasipõletist üksi on vähe abi. Selle juurde me vajame ka sellist ballooni, gaasipallooni. Mis seis teil on koduse kriisivaruga? Ei ole midagi kogunud. Mitte midagi? Ei. Ei karda midagi. Natuke ikka on midagi. Kui palju te vastu peaksite? No, ma arvan, üks 3-4 päeva hetkevarudega küll, jah. Praegu on liikvel kuulujutud, et näiteks sool või makaronid võivad poest otsa saada. See ei vasta tõele. Samuti on eelmisest kriisiajast õpitud ja tarneahelates probleeme ei ole. Kuigi siin makaroniletis on tõesti näha üht sellist pisut tühjemat riiulit, siis see on kõigest üks ja ainust toode.
mis on välja müüdud. Siin on veel farfallesid, šiferiinisid, fusiilisid, miniversioone, nii et tegelikult valikut jagub. Tõsi, me seda näeme, et kliendid on hakanud teatud tooteid võib-olla natuke rohkem ostma, et kui vaineid ja siin see soola kadumine on just kui tekitanud siukse suurema ostmise, et aga tegelikult selleks otseselt põhjust ei ole, et asendamatuid tooteid ei ole olemas, et me leiame kõikile asendused ja nii peagu võimalik on nad ka kohe riiulis olemas. Veebilehel olevalmis.ee ja olevalmis äppis leiab käitumisjuhised erinevate kriisidega toimetulekuks, soovitusliku hädaolukorra varu ning muud kasulikku. Tallinna suuremad spordikeskused tehakse lisarahastuse toel korda. Veel sellel aastal jätkatakse Kadrioru staadioni renoveerimisega, Lasnamäel ehitatakse uus jalgpalliväljak ning suured ümberehitustööd algavad ka Tallinna spordihallis. Sportlaste ja harrastajate hulgas ülipopulaarse Tallinna spordihalli praegune hoone on ehitatud aastal 1996. See on piisavalt pikka aega tagasi, et olla tänaseks üsna kulunud. Kui ta kunagi ehitati, siis oli ta ette nähtud ju 10-15 aastat töötama. Nüüd on 26 täis. Kõik on amortiseerunud juba, alates rajakattest ja lõpetate siis konstruktsioonidega. See hall tundub nagu hästi korrektne oleme korras, aga tundub, et ta sooja ei pea enam, sest ta on ehitatud vist nagu tähel. Aga mina mäletan siin, kui mina oma spordide alustan, siin oli kilevall ja siis oli päris karmid tingimused. Isegi veel võistlus oli 7 graadi külma, mitte sooja. Nii et kui see valmis saab, siis ma arvan, ta on väga uhk väljal. Kui kõik kulgeb plaanipäraselt, on alates maikuus spordihall kinni ja algab täiemahuline rekonstrueerimine. Valmimise ajaks on planeeritud järgmise aasta sügis. Areen jääb täpselt samas mõõdus. Me oleme kindlates raamides, mis on meil kasutada. Küll aga me muudame tribüüni kuju ja olemust. Võtame kasutusele väikesed teleskooptribüünid. Kui linna eelarvest on Tallinna spordihalli renoveerimiseks sel aastal ette nähtud 10 miljonit eurot, siis sel aastal jätkub ka Kadrioru staadioni korda tegemine. See läheb linnale maksma 12 miljonit eurot. Sellel aastal on planeeritud Kadrioru staadionile 2 miljonit eurot ja ma arvan, et me alustame siis valgustusest, et uus valgustussüsteem. Samuti saab selle aastal alguse aadressil punane 69 asuva maha jäetud spordiväljaku väljaehitamine 1 miljoni euro eest. Seal peaks aastal 2023 valmima kunstmurukattega jalgpalliväljak koos pneumahalliga. Täna ju tegelikult on teada, et nendest sisehallidest on puudus, et jalgpalliklubisid on palju ja eks see talvine periood, nagu ka täna ja talv on näidanud, et on, kui on väga lumerohke talv, siis on neid jalgpalliväljakud väga raske ka lumest puhtaks hoida, et ja noh, külm ka sinna juurde, et ega lapsed siis väljas need pallimängid on ikkagi raskendatud. Nii et selles mõttes, et kõik on oodatud. Täna tähistatakse ülemaailmset naistepäeva. Kuidas aga tunneb ennast naine täna muutunud ajas? Soolise võrdõiguslikkuseni siiski veel või jõutud ei ole. Eeskätt peegeldub see palgalõhes, mis on Eestis muide Euroopa Liidus suurim. Mehed teenivad meil keskmiselt 348 eurot rohkem kui naised. Võrreldes näiteks 100 aasta taguse ajaga on tänapäeva ühiskonnas naistel palju juhtivam, otsustavam ja kandvam roll. Naiste rolli jõulisemaks muutumine ühiskonnas on võtnud kaua aega ning selle taga peituvad suured võitlused. Kindlasti suured murrangud toimusid 20. Sajandi algul ja just 1905. Aasta revolutsiooniga kerkis naiste õiguste teema Eestis väga teravalt üles. Ja veel tahaks ära märkida aasta 1917. Mille esimest korda siis Eesti naiste kongress nõudis meeste ja naiste üheõiguslust. Siiani ei ole meie ühiskonnas saavutatud täielikku soolist võrdõiguslikkust. Eestis on näiteks Euroopa Liidu suurim sooline palgalõhe. Viimastel aastatel on see küll vähenenud, kuid keskmiselt teenivad mehed siiski naistest 348 eurot rohkem. Naistel ongi selline hooldaja, hoolekandja roll. Tihti paraku, just vaadates, kuidas see on ühiskonnas tasustatud, siis jääb mulje, et seda eriti ei väärtustata. Teadlased nimetavad soolist palgalõhet seletamatuks palgalõheks, mis on otseselt soolise diskrimineerimise tagajärg. Lihtsamaks ei ole muutnud naiste eluga koronaaeg, mille tõttu paljud lisakohustused langesid just naiste õlule. Paljud meist ju kolisid korona ajal kodukontoritesse. Mõndade jaoks oli see väga mugav, aga need, kellel olid kodus väiksed lapsed või kelle lapsed olid distantsõppel, pidid
siis olema justkui kahel, kui mitte rohkemal positsioonil korraga ja nendest positsioonidest üldjuhul ainult üks oli tasustatud. Siiski leidub ka naisi, kes ütlevad, et nende elu on olnud kogu aeg lihtne ning mingisugust soolist ebavõrdsust nemad kogenud ei ole. Mul on nii hea mees, et mina ei oska öelda, et minul küll on kõik endine. Ei tunneta, et oleks midagi muutunud. Vana viisi kõik. Ma arvan, et ma olen heasse keskkonda või ja, ümbrusesse sattunud, et alati on väga hea ühtviisi kõik see võrdsus ja kõik. Kolm vaprat Levil ajakirjanikku startisid Ukraina suunas paar päeva peal seda, kui Venemaa oli alustanud sõda Ukraina vastu, et teadvustada sõjakeerisesse sattunud inimeste lugusid. Nüüd on need fotod kolme puugaleriis vaatamiseks. Ukraina näitus on pidevalt täienev fotoreportaas olukordadest, millega hetkel Ukrainas viibivad ajakirjanikud kokku puutuvad. Me puutume seal kokku väga traagiliste inimlike lugudega. Proovime neid ka dokumenteerida, et me ei ole nagu päris selline kiirete uudiste peal väljas. Et kui mõelda näiteks teise maailmasõja peale, siis ka sealt on väga palju fotosid, mis on läbi aastakümnete inimesi pannud mõtlema ja liigutama. Annika Haasi näitus samas kohas on aga jäädvustatud 21 aastat tagasi reisil Ukrainasse, mille fotod viivad külalislahkesse looduskaunisse vabasse riiki, mis täna on räsitud sõjast ja teadmatusest. Olgugi, et me näeme meedias tegelikult hästi palju neid pilte, et mis seal toimub, siis ma usun, et need kaks näitust koos annavad omapärase vaatenurga just mineviku ja oleviku tänaspäeva kõrvutades ja panevad inimesi võib-olla uue nurga alt mõtlema, mis meil tegelikult endal hästi on, kuidas meil on praegu turvaline, aga kuidas jah. See haprus, mis meid kõiki ohustab, et kõik võib ka hästi kiiresti muutuda. Homme 9. märtsil avatakse aga OKP galeriis Tallinna vanalinnas Ukraina sõda dokumenteeriv fotonäitus, mille tõukejuks on galerii tihe koostöö Ida-Euroopa regioonis ja Ukraina fotokogukonna pöördumine välismaiste kolleegide poole leidmaks tuge ja toetust.